Selamat betemu bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus begulai baru enggau aku Pastor Jacob dalam program Begulai Belajar iya ke alai ke kitai belajar ke pelajar sekula Sabat kitai. Sekali tu pelajar kitai iya nya ngenang pasal jaku, ayat enggau konteks. Tang sebedau kitai neruska pelajar aram kitai besampi dulu. Tuhan Allah Taala Apai kami di menua serega terima kasih ke peluang ke diberi nuan ngagai kami diatu ke alai kami ulih belajar ke jaku Tuhan awakka kami nemu jalai iya ke manah endur kami ulih mereti ke jaku Tuhan kelebih agi Bup Kudus ke dibacha kami ngambika kami ulih meda Tuhan Jesus ngambi kami nemu perambu enggau peneka nuan dalam pengidup kami begulai enggau semua bala ke enggau kami ulih begulai pagi sekali tu awakka sida diberekatka nuan Ngambika kami makin ngelala Tuhan lalu semak enggau Nuan. Terima kasih ninga sampi kami dalam nama Jesus kami besembiang. Amen. Nyadi, awakka kitai terus ngagai pelajar kitai lalu aku bepun enggau macha ngagai kitai ayat iya ke nyadi ayat dikingat kitai diambi ari bup uh, Ulangan tauka Ulang Adat pasal 31 ayat iya ke 26. Kenu kia munyi tu. Ku iya, Bai bup adat tu lalu engkahka iya ngimbai peti lampung batu adat Allah Taala kita. Awakka bup nya meruan dia nyadika saksi kena ngelaban kita. Nya alai tu meh siti jaku pesan Tuhan ti ngasuh bup iya ti ngundan adat Tuhan, bup ti ngundan pesan Tuhan ngambika disimpan ngimbai peti lampung batu adat. Ti ngingatka bansa Israel nya meh utai ke beguna amat dalam pengidup sida iya. Ti ngingat ukai semina peti nya siti utai ke beguna laban dia ngundan pesan Tuhan, tang nya mega ngambika sida nemu bup Adat iya ke udah diberi ngagai Musa, iya ke udah ditulis Musa mega siti bup ke patut ditemu bansa Israel ngambika bup nya ulih nulung sida iya mereti pasal pengidup. Nyadi bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus, bup kitai Bup Kudus tu siti bup iya ke nyelai ari bup bansa bukai. Nadai bisi bup iya ke udah disalin enggau mayuh macham jaku ba dunya tu. Nyadi dalam dunya tu nitihka pansik orang bisi dalam 6000 bengkah bansa jaku. Tang taja pia Bup Kudus semina udah disalin ngena dalam semina 600 aja. Tang dalam bup-bup iya ke mit baka bup Penyanggup Baru, Bup Kudus udah bisi disalin ngagai 2500 bansa jaku. Nya alai nya nunjukka pemayuh jaku dalam dunya tu iya ke udah bisi Bup Kudus disalin ngagai jaku sida empu. Nya alai nya siti berita iya ke manah ungkup kitai. Taja pia, kitai sinu meda agi mayuh bansa bukai iya ke agi bedau ngembuan Bup Kudus dalam jaku sida empu. Nya alai naka meh pemanah, pemaik enggau berekat ngagai kitai iya ke udah ngembuan Bup Kudus kelebih agi baka kitai Iban diatu udah bisi Bup Kudus iya ke penuh disalin ngagai jaku kitai empu lalu nya patut mai berita manah ngagai kitai. Tang taja pia kitai nadai meda Pemesai guna Bup Kudus tu ungkup kitai. Kitai nadai meda bekeni orang ba zaman petang kelia lebuh orang ba menua Eropah iya ke ditagang ari macha Bup Kudus. Tang kitai sehari tu ti ngembuan Bup Kudus mudah ditemu kitai, ulih mega diambi kitai pechuma ari internet ba handphone ulih disimpan kitai dalam dia enggau mayuh endur bukai tauka Bisi orang ke meri mega ngagai kitai, tang taja pia kitai nadai meda iya sebagai siti utai ke berega. Kitai enda macha Jaku Tuhan, iya ke udah disimpan kitai ngena teknologi iya ke kemaya hari tu baka ngena dalam iPad, dalam handphone kitai tauka dalam kita ke agi ngena bup ya, nya siti utai ke manah. Tang nadai guna kitai ngembuan pemayuh utai nya dalam iya ke ulih ngundan Bup Kudus enti iya enda dibacha, enti iya nadai mai pemaik ngagai kitai. Nyadi pelajar kitai ke sekali tu deka mai kitai mereti jalai kitai belajar tauka meretika Bup Kudus. Nyadi ari tiga tiga bengkah bagi iya nya jaku, ayat enggau konteks. Nyadi dalam pelajar kitai ke hari Minggu meretika Bup Kudus. Dalam bup 2 Timoti bagi 3 ayat 16 ngagai 17 bisi bejaku munyi tu ku Nukia, Semua Bup Kudus endang bepun ari Allah Taala magang, lalu beguna kena ngajar, kena ngerara, kena ngaduka utai ti salah, enggau kena matihka orang ti diau lurus, ngambika semua nembiak Allah Taala chukup disikap ngereja genap macham pengawa ti badas. Nya alai Bup Kudus ditulis bisi tuju iya. Nya alai dalam pelajar kitai ari minggu tu meri kitai tiga tuju utama nama kebuah Bup Kudus ditulis. Keterubah, Bup Kudus diberi ngagai kitai ngambika iya nyadi saksi ke pengawa Tuhan ba sejarah dunya kitai tu. Ari pun dunya ti digaga enggau semua utai ke nyadi dalam pengidup bansa Israel enggau semua utai ke dirikut bala nabi, nyengkaum bala nubuatan enggau semua utai bukai ke bisi dalam Bup Kudus nunjuk ngagai kitai pasal pengawa Tuhan dalam pengidup kitai mensia. Pengawa Tuhan iya ke nengkebang semua utai lalu ti ngaga kitai nyadika nembiak Iya. Nya alai nya kebuah Bup Kudus tu beguna bendar. Lalu baka nya mega, ukai semina Bup Kudus tu nunjukka kitai pasal sejarah pengawa Tuhan, iya mega siti bup iya ke nunjuk ngagai kitai mensia iya ke udah labuh ngagai dosa lalu diatu kitai begunaka nama? Begunaka penyelamat. Lalu Bup Kudus ari Bup Penyanggup Lama bepun ari Bup Pemungkal ngagai Bup Penyanggup Baru ba Bup Pemandang sigi nunjuk ngagai kitai siti cherita tauka tema utama iya nya pasal penyelamat. Pasal Tuhan iya ke datai ke dunya deka nyelamat kitai mensia, pasal dunya iya ke udah labuh ngagai dosa lalu deka digaga baru ngambika endur kitai mensia diau. Nya meh tema besai iya ke bisi dipeda kitai dalam Bup Kudus. Enti kitai meda ba pengawa orang bansa Israel, iya ke digaga sida ba langkau sembiang, dia kitai meda semua pengawa bepiring nya ngelambangka pasal penyelamat ti ka datai, pasal Jesus iya ke dikirum nyadika Juruselamat ngagai pengidup kitai. John mega, John Pemaptisa lebuh Jesus datai ngagai iya ba Sungai Jordan, mega madah ngagai orang mayuh, Tu meh kenu kia domba Allah Taala ti nyelamatka mensia ari dosa. Sapa domba tu? Iya nya meh Jesus Kristus. Ti dilambang setiap jelu iya ke diberi nyadika piring ba pengawa ba Rumah Sembiang ti digaga bansa Israel kelia. Nya alai nya kebuah lebuh Jesus udah mati ba regang, dia tirai iya ke nyelaraka endur ti kudus ngagai endur ti pemadu kudus, bebelah dua ari atas ke baruh, nunjukka pengawa meri piring Ti ngelama tu ngelambangka Jesus iya ti ka nyadika piring ungkup penyelamat kitai mensia badu agi dikereja nadai agi dikereja laban nya meh penyelamat iya ke udah dikamat nyadi dalam pengidup sereta nyata ba kitai mensia. Lalu baka nya mega dalam John bagi tiga ayat 16 ayat ke selalu dikingat ditemu kitai mayuh kenu kia laban Allah Taala balat rindu ke dunya Nya alai kenu ke iya meri Anak Tunggal Iya ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama-lama iya. Nya alai dia kitai meda tuju Bup Kudus sigi ngasuh kitai nemu pasal pelen Allah Taala ti ka nyelamatka kitai mensia ke udah bedosa. Lalu ti ketiga, tuju Bup Kudus iya nya ngajar kitai ngambika semua jalai kitai mensia ulih nitihka peneka Allah Taala. Kitai udah enda ulih diau dalam petang. Lebuh kitai mensia bedosa, dia kitai diau dalam dunya ke petang. Tang Jesus datai nyadi penampak meri kitai jalai, meri kitai atur ngambika kitai ulih idup lurus. Kitai diselamat ukai tegal pemanah kitai, ukai tegal kitai nya ngaga utai ke lurus, ukai utai ke badas, tang kitai diselamat ulih pengasih Tuhan. Tang pengasih Tuhan nya tadi ngiring kitai ngagai pengawa iya ke lurus. Dalam Roma bagi 12 ayat 1 ngagai 2 madah kenu kia, Nya alai kenu kia, menyadi, ulih pengasih Allah Taala, aku minta kita nyerahka tubuh kita nyadi piring ti idup, ti kudus, ti dikerinduka Allah Taala. Nya meh jalai ke patut nyembah Iya kenu kia. Anang nitihka chara dunya, tang awakka Allah Taala ngubah chara kita berunding ngambika kita nemu peneka Iya, Iya nya utai ti badas, ti ngerinduka ati Iya, ti pemadu menyana. Nya meh kangau kitai lebuh kitai udah nerima penyelamat, Tuhan mai kitai bejalai nitih jalai Iya ti lurus, jalai Iya ti mai pemaik, pemanah ngagai pengidup kitai. Dalam pelajar hari Senin ngenang pasal jaku enggau reti iya. Dalam jaku kitai Iban, lebuh kitai nyalin Bup Kudus, kitai bisi pengurang dibandingka enggau jaku dalam Bup Kudus ari ni jaku asal tu baka Hebrew tauka Gerika, iya ke endur jaku tu ambi disalin ngagai jaku kitai. Ngambika chunto enti kitai meda dalam bup John bagi 21. Dia kitai meda ari ayat 15 ngagai 17 ngenangka pasal randau Jesus enggau Peter. Dia iya nyebut kenu kia, Lebuh sida udah badu makai, Jesus lalu bejaku enggau Simon Peter kenu kia, Simon, anak John kenu kia, kati nuan rindu ke aku lebih agi kenu kia ari sida bukai tu rindu ke aku? Enti nuan meda jaku tu dalam English, jaku tu still ngena jaku love. Tang enti jaku tu diguna enggau jaku diambi ari jaku asal, Jesus lebuh iya ngena jaku rindu dia, iya ngena jaku agape. Kenu ke iya, Kati nuan agape aku? Tauka dalam disalin ngagai kitai Iban, Kati nuan rindu ke aku? Tang Peter nyaut Jesus kenu ke iya, Nuan nemu aku rindu ke nuan. Jaku ke disebut rindu dalam Peter nya dalam Gerika jaku nya enda sama agape. Jaku nya disebut Phileo. Nyadi reti nya Peter kenu kia nyaut aku Phileo nuan. Tang Jesus nanya iya, Kati nuan rinduka aku? Kati nuan agape aku? Nyadi dalam jaku Greek bisi bida iya dalam entara leka jaku disalin kitai jaku rindu nya tadi. Tang kitai ke kurang jaku ngembuan nguna jaku ke sama kena kitai nyalin dua jaku Jesus iya ke bebiza nya. Dalam ayat ke-16, Jesus sekali agi nanya Peter baru kati nuan rindu ke aku. Sekali agi Jesus mengena ngena jaku agape aku. Peter nyaut baru, nuan nemu aku phileo nuan, aku rindu ke nuan. Pengerindu ke disebut Peter nya pengerindu iya ke baka kitai iya ke rindu ke pangan diri, iya ke ngembuan penyiru pengasih ke pangan diri. Tang Jesus lebuh iya ngena jaku agape, iya nya pengerindu iya ke Tetap meruan sayau, tetap meruan rindu taja pun orang nya enda layak dikerindu. Ya. Tuhan nyebut ngagai Peter ngena jaku agape nama kebuah? Laban iya deka nemu penyayau Tuhan ngagai Peter enda ngira bekeni Peter tu sebedau iya. Kitai nemu Peter sebedau tu nama? Nyangkal Tuhan Jesus. Tang iya madah kenu kia, kati nuan sayau ke aku? Kati nuan agape aku? Tanpa syarat nuan kati nuan rindu ke aku enda ngira nama kati nuan ngerindu aku lebih ari semua utai kati nuan tetap meruan rindu ke aku taja pen nya jaku agape pengerindu ke nadai syarat tang phileo tu pengerindu ke bisi syarat pengerindu ti biasa dalam pengerindu kitai ke pangan diri enti orang nya manah begulai enggau kitai kitai rindu kitai sayau ke orang nya. Nyadi nya siti banding leka jaku. Enti kitai bisi ngembuan penemu dalam jaku Gerika tauka jaku asal Bup Kudus, dia kitai ulih mereti jaku tauka ajar dalam Bup Kudus tu enggau lebih dalam agi. Tauka enti nuan meda dalam cherita ke disebut sida ditu pasal ngena jaku shalom enggau sebagai iya, baka nya mega utai nya nama nyadi ngembuan reti iya ke Bebeza nitihka jalai iya diguna, taja pen nya ngembuan jaku iya ke sama. Nyadi dalam hari Isnin ngenangka pasal ulang tauka tusun jaku enggau reti iya. Siti jalai orang Hebrew lebuh sida iya nulis Bup Kudus. Lebuh sida iya nulis utai lalu lebuh utai nya beguna amat dalam runding sida iya ke nulis nya, dia sida iya suah Ngena jaku iya ke beulang-ulang nekan utai nya ngambika ditemu orang utai tu meh beguna amat. Ngambika chunto enti kitai meda dalam bup Pemungkal bagi satu ayat 26 enggau 27. Udah nya kenuki Allah Taala bejaku, Aram kitai ngaga mensia neladan gamal kitai empu baka gamal kitai empu. Kitai ngaga sida lalu awakka sida bekuasa atas ikan enggau semua jelu di dunya tu enggau semua utai ti ngerayap ba tanah. Nya alai Allah Taala ngaga mensia neladan gamal Iya empu. Iya ngaga sida lelaki enggau indu. Ti nuan macha ba ayat nya tadi beulang-ulang kali leka jaku nama? Ngaga. Ti nekan ngagai kitai nama? Penatai kitai mensia tu ukai ari. Utai ke meletup bejuta taun kelia ari utai ke nadai tiba-tiba nyadi mensia. Tauka kitai tu nyadi ari kera, ari jelu bukai. Tang Bup Kudus nekan ngagai kitai Allah Taala ngaga kitai. Allah Taala ngaga kitai. Nyadi lebuh nuan macha Bup Kudus ba cherita-cherita ke bukai, lebuh nuan meda uhh utai nya disebut beulang-ulang kali. Dalam genteran ayat nya tadi, dia nuan nemu utai nya meh iya ke pemadu beguna ti deka ditekanka orang ke nulis nya. Jalai lebuh kitai merati utai nya, nya nulung kitai mereti nama fokus utama, nama tuju utama ti di endur penulis nya ngambika nulung kitai mereti pasal utai ti deka ditulis iya. Aku macha siti agi chunto ngagai kitai pasal jaku ke beulang-ulang ngambika chunto dalam bup Isaiah bagi enam ayat satu ngagai tiga. Taun Raja Uzia mati, kenu kia, aku bisi meda Tuhan duduk ba kerusi diraja Iya, tinggi sereta bemulia, lalu ba baju panjai Iya ngemenuhka Rumah Sembiang. Melikat serapin bediri ari atas Iya, lalu genap iku melikat nya bisi enam iti sayap, dua iti sayap dikena Iya mungkur mua, lalu dua iti dikena Iya mungkur kaki Iya, lalu dua iti dikena Iya terebai, lalu sida ngangauka pangan diri, ku sida, Kudus! Kudus, kudus, meh Tuhan ti Pemadu Bekuasa, semua dunya penuh laban mulia Iya. Lalu enti nuan macha ayat nya tadi, nama ti dipeda nuan dia deh? Nama jaku ke bulu ulang dipeda kitai dia? Iya nya nama? Kudus, kudus, kudus. Ngenangka pasal Allah Taala Tuhan kitai ti kudus. Tuhan kitai Iya ke bekuasa. Nya alai menyadi awakka kitai lebuh kitai mereti, lebuh tiap kali nuan macha Bup Kudus, pereningka nama utai ke selalu dikenang penulis nya. Nama utai ke suah agi disebut iya dalam cherita utai ke ditulis iya. Lalu lebuh nuan belematika utai ke dibacha nuan lalu meda utai nya berulang-ulang, nuan udah nemu nama meh utai ke deka dibantaika sapa Penulis tu ngagai kitai. Lalu nya ulih nulung nuan mereti jaku Bup Kudus, lalu ulih nulung nuan mereti pasal nama ti deka dipantaika ngagai kitai dalam ajar nya. Lalu baka nya mega siti utai ke beguna dalam kitai belajarka Bup Kudus iya nya ayat enggau konteks. Genap leka jaku iya ke ditulis dalam Bup Kudus endang bisi konteks iya empu. Ya, menyadi nya kebuah jaku nya enggai nyadi bediri ngatika diri. Ya, ari nya konteks ke alai leka jaku nya ditulis enda tau enda dipelajarka kitai dulu. Konteks ke besai tu nerangka utai ti nyadi ba cherita ti panjai enggau bagi-bagi enggau Bup Kudus. Ya, nya alai beguna bendar kitai meratika konteks leka jaku enggau konteks ayat ngambika kitai ulih nyeliahka diri ari ngaga simpul salah ari ayat. Nyadi lebuh nuan macha Chunto iya enti nuan macha ba siti chapter ti ngundan sampai 20, 30, 40 iti ayat dalam siti bab dalam Bup Kudus. Lalu nuan mesti nemu nama konteks dalam seluruh cherita nya tadi sebedau nuan ngambi siti ayat dalam Bup Kudus dalam chapter nya tadi lalu nuan ka ngaga simpul ngena ayat nya tadi. Nya alai nya kebuah mayuh orang macha Bup Kudus tu ngembuan jalai nerang enggau jalai ti salah lebuh sida ngambi konteks dalam cherita nya enggau utai ke salah. Ngambika chunto selalu kitai nyebut bekali-kali kitai nyebut dalam pelajar tu dalam cherita ba bup Kisah Rasul bagi sepuluh. Lebuh Peter ti meda genera pasal semua jelu-jelu iya ke enda tau dipakai, dia Tuhan ngasuh iya empa meh kenu kia. Tang Peter madah nadai kala aku makai utai tu. Nyadi lebuh orang ti macha Bup Kudus lalu ngambi ayat iya ke alai Tuhan nyebut empa meh semua pemakai nya. Dia iya sida sida lalu ngambi ngambi ayat nya enggau meri pemereti pasal oh Tuhan udah ngasuh kitai makai semua utai. Peda dik semua utai ke mali-mali diajar Bup Kudus diatu, diatu udah dipadah kia tau ngagai Peter. Nya alai nya kebuah kitai tau makai semua utai ke enda tau diatu. Tang, siti utai ke silap lebuh kitai ngambi jaku nya baka nya, kitai nadai meda konteks ari seluruh Bup Kudus nya ke ditulis. Peda nuan dulu ari Pun, lebuh nuan macha cherita nya, ke alai Tuhan ngasuh Peter ngagai Kornelius, orang bansa bukai, iya ke dikumbai sida orang bansa nama? Bansa Judah, bansa bansa sida Peter tu orang ti kamah, orang ti enda beresi, iya ke enda patut enggau begulai. Tang nama ti disebut Tuhan ngagai Peter sehari nya, iya nya anang nuan ngumbai nama? Utai ke dipadah Tuhan kudus nyadi kamah. Nya kebuah, iya ke disebut Tuhan kudus dia ukai pemakai, tang Kornelius tauka orang bansa bukai, iya ke dikumbai sida Peter tu orang iya ke nama? Orang iya ke kamah, orang ke enda patut enggau begulai. Nya alai konteks dalam seluruh bab bagi sepuluh bup Kisah Rasul nya bejaku pasal nama? Bejaku pasal mensia. Bejaku pasal orang bansa bukai iya ke dikumbai bansa sida Peter tu orang ke kamah, orang ke enda beresi, ke enda enda patut enggau begulai. Nyadi, iya enda bejaku pasal pemakai. Lalu enti nuan ngambi ayat nya tadi lalu madah tu jaku Tuhan ngasuh kitai makai utai ti kamah diatu, reti nya nuan udah ngena jaku dalam Bup Kudus nya enggau jalai ti salah. Nyadi nya meh bahaya iya enti kitai nadai meda nama konteks dalam cherita nya tadi. Lalu baka nya mega Bup Kudus tu enggau ajar iya enda tau enda ditemu kitai. Tiap iku orang ke nulis Bup Kudus bisi nulis iya enggau tuju, enggau perambu, enggau sida iya empu kelebih agi maya nya sida suba. Lalu tiap kali kitai macha nya kitai enda tau nemu pasal sejarah sapa orang ke nulis Nama kebuah iya nulis utai nya, kemaya iya nulis utai nya. Lalu utai nya ulih nulung kitai mereti lebih dalam agi pasal Bup Kudus. Nyadi lebuh kitai belajarka Bup Kudus, tuju Bup Kudus enggau enggau ajar ke dibai iya, kitai patut berengkah dulu enggau penulis sereta endur bup nya ditulis. Ngambika chunto, seluruh Bup Kudus, baik Penyanggup Lama enggau Penyanggup Baru, udah dibagi ngagai beberapa iti seksyen. Enti kitai meda, bup bansa Israel iya ke keterubah iya nya lima bup, five books of law kenu ko sida iya, iya ke dikumbai sida iya the Pentateuch iya. Tau bup tu iya nya ngundan lima iti bup iya ke ditulis oleh Musa iya nya Pemungkal, Pemansut, Adat Lewi, Bilangan tau sereta enggau Ulangan. Nyadi bup tu enti kitai meda iya ngenang ke pasal penyadi kitai penyadi dunya enggau cherita pasal bansa Israel. Tang bup ti nangkan ke nya ari bup Josua ngagai bup Ester dia kitai meda bup nya ngenang ke pasal sejarah pasal utai ke nyadi ngagai bansa Israel. Iya pasal utai ke nyadi ngagai bala raja bala perintah sida iya maya nya kelia. Nya cherita iya ke bisi ditulis dalam bup nya. Tang udah nya kitai meda bup iya ke dikumbai sida iya The Poetry Book tauka bup iya ke nyengkaum ari bup Job ngagai bup Song of Solomon iya tauka Pelandai Solomon. Nyadi bup tu ditulis bala sida bisi Musa nulis dalam bup nya laban Job sigi ditulis oleh Musa lalu David, Solomon enggau sida bukai iya ke nulis bup Masmur bala sida Korah enggau sida bukai, sida tu mega nulis pasal bup ti ngembuan lagu, ngembuan pantun, ya, iya ke muji Tuhan. Nyadi bisi mega bup nangkanka nya ti dikumbai sida iya bup bala nabi, iya ke dibagi ngagai dua, iya nya lima nabi ke besai enggau kumbai sida iya 12 minor prophet, sida ke mit-mit agi. Major prophet tu iya nya bup sida Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel enggau Daniel. Lalu iya ke bukai baka sida Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Mikah, Nahum enggau Habakuk, sereta Zepaniah, Hagai, Sekariah enggau Malakai tu dikumbai orang minor prophet. Ya. Lalu kitai datai ngagai New Testament, kitai bisi bup Injil, iya nya bup nama? Bup pasal iya ke ditulis oleh Matthew, Mark, Luke enggau John. Tu meh empat iti Injil iya ke ngenangka pasal pengidup Tuhan Jesus enggau ajar Tuhan Jesus. Lalu dalam Penyanggup Baru kitai semina bisi siti bup pasal sejarah iya nya ke dikumbai sida iya bup Kisah Pasal Rasul iya ke ditulis oleh Luke iya. Nyadi udah nya kitai bisi bup iya ke ditulis oleh Paul lalu iya tu meh ngembuan bup iya ke mayuh agi Nyuka 2/3 ari bup Penyanggup Baru ditulis ulih Paul. Lalu enti kitai macha, Paul siku orang iya ke ngembuan pelajar ti tinggi dibanding enggau bala sida rasul ke bukai, dibanding enggau sida Peter. Nya alai lebuh kitai macha tulis Paul, kitai nemu latar belakang iya. Dia kitai meda tulis Paul ngembuan standard iya ke lebih tinggi. Jaku iya ke lebih dalam agi diguna iya lebuh iya ke nulis dalam Bup Kudus. Nya alai ari nya kitai patut mereti jalai iya nulis dibandingka sida nembiak ke bukai. Lalu udah nya kitai mega bisi tujuh iti bup ditujuka ngagai gereja-gereja Kristian tauka surat iya ke ditulis bala sida James, Peter, John lalu bup enggau Jude sereta bup ke bup ke penudi iya nya pasal pemandang. Ngenangka pasal utai deka nyadi. Ngenangka pasal Tuhan Jesus enggau Iya ti nyadi. Raja nyadi Anak Domba Allah Taala enggau penatai iya ke dunya ti kedua kali ila. Nyadi tu meh bup iya ke nunjukka pasal kitai utai ti ka datai, utai ti ka nyadi jemah ila. Baka nama iya empu, Revelation, Pemandang, mandang agi utai utai ti ka nyadi. Nyadi lebuh kitai nemu bagi-bagi dalam Bup Kudus tu tadi, dia kitai deka nemu tuju bekeni nama tiap-tiap iti bup tu ditulis lalu iya ngembuan pelajar iya ke chukup beguna ungkup kitai kemaya hari tu. Nyadi kena aku ngujung ke pelajar kitai, aku deka macha enggai kitai jaku alai Ellen White ari bup The Great Controversy lambar semilan ke madah munyi tu kenu kia. Dalam jaku iya, Allah Taala udah meri ngagai mensia penemu ke ulih dikena iya bempuka penyelamat. Bup Kudus patut diterima nyadika penerang peneleka iya ti bekuasa. Iya nyadika lalau ba perangai, penerang ba batang ajar, enggau pengabas ba utai ke diasai. Allah Taala ke udah ngayanka peneka Iya ari jaku Iya, ukai reti nya kitai nadai beguna iring Roh Kudus. Roh ke udah disemaya pengelepas deka muka jaku Tuhan ngagai bala nembiak Iya lalu meri penerang ngambika sida Ulih nitihka ajar nya, laban roh Tuhan ti nyaup orang nulis Bup Kudus ari nya enda patut ajar iya ngasuh orang tesat ari jaku Tuhan. Nya alai, Tuhan ulih meri kitai penerang. Tuhan ulih meri kitai penemu lebuh kitai deka macha Bup Kudus enggau ati iya ke tebuka. Lebuh kitai macha Bup Kudus enggau iring Roh Kudus. Taja pen kitai nadai nemu jaku Hebrew, taja pen nuan enda nemu jaku Gerika, Tuhan ulih meri kitai penemu ti ulih mandang ngagai kitai peneka Iya dalam Bup Kudus lebuh kitai datai enggau ati ke tebuka, lebuh kitai muka runding kitai minta iring Roh Kudus, belajarka jaku Iya, lalu belematika jaku Tuhan ari segi ayat, ari segi konteks, Ngambika kitai enda salah lebuh kitai meretika jaku nya. Arapka Tuhan merekat semua kita, awakka kitai lebih ngelala Tuhan nengah jaku Iya, lalu ngerawakka kitai rindu ngiga Tuhan macha jaku Iya dalam Bup Kudus ke udah ditinggalka kitai. Nya alai enggau nya, beselera lalu kitai, lalu sebedau nya aku ngiring kitai dalam sampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di menua serega, terima kasih ke jaku Nuan. Awakka lebuh kami macha Jaku Tuhan, kami belemati ke enggau bendar ari segi ayat, jaku, enggau nama utai ke diulang ke dalam dia, ngambika kami meda nama utai ke deka Nuan dalam pengidup kami. Tunjukka ngagai kami peneka Nuan, O Tuhan, ngambi kami ulih tepedaka Jesus Kristus tiap kali kami macha Bup Kudus, laban semua cherita dia endang cherita pasal Iya magang. Kami rinduka Nuan, O Tuhan. Awakka tiap iku nembiak Nuan ke macha jaku Nuan, deka nemu Nuan, deka meda pengerindu Nuan ti dipandang Nuan ngagai tiap iku sida. Awakka sida ngasai pengasih Tuhan diatu, begulai meh Nuan enggau sida, merekat pengidup, nyaga sida siang enggau malam, ngambi kami selamat dalam jaga Tuhan. Terima kasih Tuhan dah merekat kami, udah ninga sampi kami, dalam nama Tuhan Jesus kami besembiang. Amen.